adơi ƀôn sang plơi pla. Tơlơi mơthơr đĭ mơ̆ng ala čar Thái Lan. Mơthơr đĭ tar ƀar rŏng lŏn. Tơlơi mơthơr anai grăp hrơi mông ayŏng adơi ƀôn sang. Čang kơ anai, Jrai New Free mơdah đĭ kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Lu ayŏng adơi met wa, dua hơbăn ayŏng adơi ƀôn sang. Samơ̆ lu yơh đa djik djak, đa hyu lĕ tơlơi gơmơi gơ̆ thâo, lĕ kơ lu mơta yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Rơngot yơh. Anŭn tơlơi rơngot. Gơmơi gơ̆ rơngot yơh anai ayŏng adơi plơi pla mơnuih ƀôn sang. Gơmơi gơ̆ mơdah, gơmơi gơ̆ mơthơr, gơmơi gơ̆ lĕ đĭ. Lĕ anŭn yua gơmơi gơ̆ mrâo anai. Đa anŭn mơ̆ng lŏ tam sao, đa đuaĭ, đa mơ̆ng ƀai mlam, đa dŏ phê rô mơ̆ng dlê, đuaĭ tlaih laih ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng anŭn lĕ, tơlơi pleh ngă mơ̆ng đưm đă đa hlâo. Đuaĭ kơ tơlơi djai mơ̆n, huĭ kơ tơlơi djai mơ̆n. Wơ̆t gơmơi gơ̆ hĭ anai ăt mơsĕ mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang. Gơmơi dŏ ƀơi lŏn tơpă ngơ dih gơmơi ƀuh lu triă ai lăn Yuan ngă kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Tơlơi ƀơ̆ng huă ngă hăng jrao gun ƀơi em nŏm ƀơi sai huă. Djăp nŏng ta yơh ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Yuan pơdjai ta tơlơi gŏm. Anai ngă bộ đội, ngă tơhan ñu pơdjai mơ̆n. Ƀôn sang dŏ plơi pla, kơtrĕ tơkuai mơ̆n, rŏt gơ̆ mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi mơ̆ng gơ̆ ƀuh yơh, mơ̆ng gơ̆ mơthơr, mơ̆ng gơ̆ mơdah. Mơ̆ng gơ̆ mơdah anai yơh lĕ mơ̆ng gơ̆ mơ̆ tơlơi tui ôh. Mơ̆ng gơ̆ čang kơ arăng yơh tơlơi Yuan lĕ dŏ eo kâo kêu ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng gơ̆ eo dŏ kơwưh, dŏ rơkâo, dŏ mơthơr. Čang kơ mơ̆ ayŏng adơi met wa. Đa thâo tơ anai, đa thâo tơ anŭn, đa thâo dih. Anai brơi gum gôp, anai sa pran jua sa ai. Lĕ anŭn mơ̆ pran jua gum gôp anŭn ta đĭ anai kơwưh ƀing gơ̆ kơnơ̆ng ană, ƀing thâo phat kơđi, ƀiă bruă lŏn ala, lŏn čar. Thâo phat brơi kơđi ană čơreh bĕ mơnuih lŏn ala ta. Dŏ čŏk, dŏ hê, dŏ Yuan mă krư̆, dŏ kăm biêng, dŏ krư̆ kơđăl. Ngă lu mơta triă lăn ayŏng adơi ƀôn sang, lĕ nanao yơh. Đăm lĕ ăk lŏn hma ê juh ta, ayŏng adơi met wa ngă hma mơdê đĭ dih mơ̆ng rŏng lăn. Čư̆ seng kreng tâo ta, Yuan pih, Yuan phă, Yuan pơrai. Čim prim hlô mơnơ̆ng ta rai pih ayŏng adơi plơi pla. Tơl anai mơ̆ng gơ̆ ƀuh, mơ̆ng gơ̆ mơthơr, mơ̆ng gơ̆ eo. Mơ̆ng gơ̆ eo anŭn yua tơlơi čang kơ lĕ ayŏng adơi ta mơ̆ pran jua sa ai abih bang ƀing met wa ta dŏ čar anai čar dih anŭn brơi ta gum gôp, đăm hil tơdang ta, đăm lĕ čơruă tơdang ta, yua ta dŏ, yua kơ Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Yua mơ̆ng gơ̆ dŏ anai ăt mơsĕ mơ̆n ayŏng adơi, lui amĭ, lui ama, lui ƀôn sang, lui ayŏng adơi, lui mơ̆ ană, lui hma mơdê yơh. Abih ta gum mơsĕ yơh. Brơi kơ ta thâo mơ̆n, brơi kơ ta thâo ƀuh. Kơnơ̆ng ta dŏ, anŭn ta dŏ, yua kơ hlơi, yua kơ Yuan ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Mơ̆ng gơ̆ mơthơr anai Yuan lĕ tuyên truyền chia rẽ, chống đối nhà nước. Anŭn tơlơi Yuan gơ̆ lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi mơthơr anai mơ̆ng gơ̆ thâo mơ̆ chia rẽ Yuan ôh, mơ̆ng gơ̆ mơthơr brơi kơ ƀôn sang thâo răng, thâo weh. Đăm čĭ Yuan ôh, Yuan pơrai ta lu laih ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan djai ta lu laih mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan dŏ lŏn ala ta ƀuh laih mơ̆n, tơdah ƀing ih ƀu thâo, ƀing ih ƀu ƀuh. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo, mơ̆ng gơ̆ thâo, mơ̆ng gơ̆ ƀuh, dŏ lŏn ala ta ngơ tui anŭn ƀu hmâo sa čô Yuan ôh ayŏng adơi. Kơ mơ̆ng đa ƀing met, đa ƀing wa, đa ƀing ayŏng adơi brui mơ̆ng đưm đă ră hlâo ka hmâo Yuan trŭn. Mah lu, hlô mơnơ̆ng lu, mơ̆ keo san lu, keo sar lu pơprŏng. Yua mă hăng čông, mă khĭn črĕ, keo sar, keo sar, keo pah, anŭn khăp, lĕ ayŏng adơi plơi pla. Tơ Yuan trŭn đơ̆ng anai ngă lĕ, tao rai lĕ, hlơi nao pơrai anŭn. Ta anŭn, ta anŭn ngă hma anŭn Yuan lĕ phă rơ̆ng, anŭn ngă keo mơtao anai lĕ phă rơ̆ng, rơ̆ng kuĭ ñu lĕ. Tơm abih ƀing ñu hơi ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Mơnuih mơnam ta ăt mơsĕ mơ̆n. Ñu lĕ ta chống nhà nước, ƀing ñu hơi chống ta ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing ta nao pơrai ƀơi sang anŏ ñu, ƀing ta nao ƀơi Hà Nội ñu, ƀơi Sài Gòn ñu. Mơ̆ tơm nao ƀơi sang Yuan ôh ayŏng adơi. Mơ̆ tơm nao plư Yuan ôh. Ñu ta chia rẽ. Ƀing ñu hơi dŏ ƀơi lŏn hma ê juh ta, ñu hơi dŏ ƀơi anŏ pơ̆k sang đang hma ta. Ƀing ñu hơi trŭn nao pơrai ta. Ih ƀuh sa čô ană čơreh bĕ ta mơ̆ rŭ mơdơ̆ng Yuan phat dŏng Yuan ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Ta kơ đaŏ Ơi Adai, ñu đaŏ Mi, đaŏ Prang, ñu đaŏ Phêrô. Ih ƀuh yơh, ñu lĕ kơ ta. Yuan anai mơdĕč mơdar, Yuan anai mơplač mơblar ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ƀôn sang plơi pla ta ƀu thâo ôh đa. Mơ̆ lĕ Yuan lĕ yơh anŭn anŭn ngă mă bruă Yuan anŭn. Ƀơ̆ng mă hĭ bruă prăk Yuan anŭn, krao hĭ plơi pla yơh, krao hĭ ƀôn sang yơh. Ta ƀu ƀuh ôh anŏ arăng ngă kơ ta anŭn. Ka ƀu thâo mơ̆n ôh anŭn. Tơlơi mơdrŏng, tơlơi hmâo, tơlơi dih đĭ, tơlơi sai huă, tơlơi kơphê, ƀơ̆ng sŭk, tui anŭn Yuan samơ̆, ayŏng adơi plơi pla, anai mŭt sang Yuan. Mơ̆ Jrai ta dih. Ta ngă mă hơpuh kuan ñu anŭn dŏng thuế mơ̆ ayŏng adơi. Mơ̆ hơpuh dih đĭ ƀơ̆ng lŏng lăn ñu thu thuế mơ̆, ih ƀuh yơh. Ñu trŭn mơ̆n anai ƀing ñu dŏng thuế kơ ană čơreh bĕ ta, kơ ană čư̆ seng ta. Ñu lĕ ñu ƀơ̆k rơmô ñu ngă anŏ, soh hŏng ngeo lĕ ƀing Hộ nghèo lĕ ủng hộ anŭn ngă brơi sang. Arăng prăk arăng mơ̆ng čar ta rơngiao ayŏng adơi ƀôn sang trŭn ƀơ̆k nao. Arăng trŭn anŭn brơi kơ ană ƀôn rin, ană čư̆ seng kreng tao ta. Ƀing lơmon lơpa, ƀing vùng sâu vùng xa. Anai ngă lĕ, ñu dŏ ƀơ̆ng teng dih ayŏng adơi ƀôn sang, ñu ƀơ̆ng ƀing čoh tuh, čoh tuh, čoh tuh. Truh pơ ta dih ngă dŏ 20, 30 yơh, brơi kơ ƀôn sang, brơi mơ̆ lai anŭn, lơwên anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ anŭn brơi ƀơ̆k kơ ngă sang lĕ, ngă brơi hăng wang, ngă sang krư̆ anŭn. Ih ƀuh yơh, ƀiă sa boh sang ƀôn plai kâo ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu sai brơi sang, sang krư̆, yơh sang krư̆ yơh. Sang lĕ anŭn ƀing giảm nghèo lĕ. Lĕ xóa đói giảm nghèo yơh, lĕ xóa sĕk lĕ brơi sang, ngă brơi sang anŭn. Ăt ƀuh lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng ƀôn sang anŭn ngă sổ hộ nghèo anŭn, lĕ wai prăk anŭn, brơi wai 15 triệu. Mơ̆ng brơi wai lu anŭn, phải lĕ pơtloh tla. Pơ tam anai pơ lŏn tla lĕ anŭn sổ hộ nghèo tơ ñu hơi lĕ anŭn brơi anŭn. Mơ̆ng lŏn vườn ta lĕ hơi anŭn. Ñu ƀu brơi mơ̆n ƀu dưi ôh, ih ƀuh yơh tơlơi ñu ngă mơdĕč mơdĕč. Sổ đỏ lĕ ngă, ƀing xã, ƀing huyện, ƀing tỉnh ngă. Tơdah ñu lĕ xem xét ngă kiểm tra tơ̆ng ƀing ñu hơi anŭn. Ƀing ñu ƀơ̆ng, ƀing ñu lĕ ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Ñu mă prăk mơ̆ng arăng pơtrŭn hai mơ̆ng akŏ prŏng dih, mơ̆ng čar ta rơngiao ƀơ̆k đa lu, lu, đa ngă, lu mơta yơh. Đa kơ ƀing hộ nghèo, đa kơ ƀing bệnh tật. Ñu mă ƀơ̆ng anai, pơm phă abih ƀing ñu hơi yơh. Brơi kơ ƀing ƀôn sang ta anŭn. Tơ hai ba chục, 10 triệu, 5 triệu. Brơi ƀing anŭn yơh tuh čê ƀing ñu brơi nao krao ƀing ƀôn sang ta ngă tơdang ta anŭn. Mơ̆ng anŭn yơh kĕ tơdang ta, nĕč tơdang ta, hil tơdang ta yơh. Pơ ñu anai ngă lĕ. Hơlĭt tơpai Yuan. Hơčơđeh mơnơ̆ng Yuan. Yuan brơi prăk 100, 200. Ruă leh pơpô leh. Nao krê ƀôn sang brơi brơi ča. Arăng čăm ƀôn sang, mă plơi pla ƀôn sang. Anai mơ̆ng đưm đă đă hlâo dih. Mơ̆ng ngă tơhan đa kơ mơ̆ arăng brơi mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang ngă pơrô dih. Lĕ. Pơ ƀing kơ ƀing ngă tơpă klă mơ̆ kơ dŏ krao kôp pơtlê yơh. Pơ ih jang anŭn pơđam anŭn nao wĭt brơi brơi pơ dih yơh. Arăng nao kơwang ngă kơ ƀing kơ. Pơ tơ rai ta anŭn ăn sĕ mơ̆, tơlơi đaŏ ăn sĕ mơ̆. Đaŏ Ơi Adai lĕ anŭn ta, mơnuih pô lŏn ala čing ta đaŏ ta. Yuan lĕ theo đaŏ, anŭn đaŏ đường này đường kia tui mơ̆ čô. Nao lŏn Yuan lĕ anŭn yơh. Lĕ đaŏ hơdôm Yuan yơh, lĕ mơ̆, lĕ mơ̆ tơ Yuan anai ngă, krao hơdôm plơi pla ƀôn sang yơh, brơi brơi yơh. Ih ƀuh yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anŭn mơ̆ gơ̆m tiah, mơ̆ gơ̆m thơ, mơ̆ gơ̆ eo. Mơ̆ gơ̆ eo anai čang kơ ƀôn sang ta, ayŏng adơi plơi pla ta min, kơ triă Yuan ngă. Ƀing ih ĕp lăng, anŭn Yuan đar ƀing ih. Anai Yuan brơi prăk ih 100, 200, mơ̆ ih mă tơ ih ĕp lăng lăng, tui sem lăng bruă ñu. Anŭn ñu đar ƀing ih. Ñu brơi hơlĭt tơpai tơ čơđeh mơnơ̆ng. Ñu lĕ ih nao krê nao lăng pô anai pô anŭn. Ih mă prăk anai, anŭn ñu mơtă mơtăn kơ ih, ih kuai lĕ điện thoại ih, ih liu lĕ mơtam ih mơ̆ yơh triă ñu mơčut mơčur ih. Ñu nao ngă kơ plơi pla kơ ƀôn sang ih. Ñu brơi mă 100 prăk ih mơ̆, 20 prăk ih mơ̆, ih dưi nao krao plơi pla ih. Ñu brơi mă 100.000, 200.000, 100, mă 1000 anŭn. Ih nao dưi lăng ană plơi pla ih, mơnuih ƀôn sang ih. Ih nao krê ƀơi hma, krê ƀơi sang, krê ƀơi čư̆, krê ƀơi seng. Lŏn pă anai nao dŏ ih khai ih brơi brơi anŭn. Ih ƀuh yơh, triă Yuan ngă, ih thâo yơh. Ih đăm lĕ Yuan lĕ anh này tốt lắm. Tốt ih thâo ñu tốt. Lĕ ñu tốt ih ngă ñu ƀă ñu brơi ñu thâo lĕ ih ƀlŏr. Ñu thâo lĕ ih ngă kơnuă. Ƀĕ ih yơh ñu nao ƀĕ. Ñu ngă ih, ơi anai lŏ dơi. Ñu ƀlŏr ih anai dơi rai. Ih lăng dơi rai ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Ih ƀu thâo đuaĭ wĕ, ih ƀu thâo pơmĭn, ih ƀu thâo plih. Dơi rai ñu ngă msĕ anŭn mơ̆ ñu đuaĭ tiar ƀĕ ih. Tơlơi tơm, tơlơi ih ngă tơm, tơlơi ih. Krê ƀing ƀôn sang krê plơi pla. Mơ̆ng anŭn ñu đuaĭ hrup ñu anŭn mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu ƀu lui ih lah, ñu yap ih mơnuih Pêrô mơ̆, ană Đêga mơ̆. Anŭn lah ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ gơ̆m brơi, mơ̆ gơ̆m lĕ brơi mơ̆. Rĭm hrơi rĭm mông mơ̆ gơ̆m thơr ƀing ih lĕ pơtên anŭn ih lĕ. Anai mơ̆ gơ̆m brơi, mơ̆ brơi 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 đa arăng thâo arăng ngă mơ̆ kơ ƀing ih. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anai mơ̆ gơ̆ đaŏ Ơi Adai, mơ̆ gơ̆ hơdip tiap anŭn. Ƀing ih nao khai, ƀing ih nao krê, ƀing ih nao krao. Mơ̆ gơ̆ duh nao thui hră hiăp mơ̆ gơ̆, thui hră duh mơ̆ gơ̆. Mă hĭ gông mơ̆ gơ̆, hlơi, mă hmoi. Lĕ anŭn hĭ ngă lĕ, dơ̆ng yơh, Yuan či kơ jrao ñu jih hĭ lâo. Ih ƀuh yơh. Yơh ƀing mă hrĕt, ih ƀuh ƀă. Ngă kơ ƀing đaŏ ñu thâo lâo lĕ yơh, ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang, ƀing ih ngă kơnuă. Dơi hrơi ñu dơi, lâo dơi ƀing anai ngă kơnuă hrup anai mơ̆. Ih ƀuh yơh, ƀing anŭn yơh nao lâo. Tui yơh mơ̆ anai ngă. Ƀing met wa gơ̆, ƀing gơ̆ pơtô hră hiăp tui tui anŭn, ñu mă, ñu krư̆, ñu čăm, ñu biêng. Ƀing anŭn kơ tui kir kơ thâo krao kơ klă, mơnuih pô lŏn ala đaŏ kơ Ơi Adai, mơnuih pô lŏn hơdip tơnăng sui lĕ. Yuan nao mă mrâo anai, anŭn kơ thâo. Pơ ƀing ih ngă đuaĭ tui mă kơnuă Yuan sao Yuan. Tĕ gruh plơi pla yơh, tĕ gruh ƀôn sang yơh. Tĕ ĕp tui tĕ ƀâo krô yơh, đah ĕp čĕp ƀâo krô yơh. Ƀing ƀôn sang kơ jơnum anŭn. Kơ jơnum ih lĕ Ơi Adai. Ƀing kơ tuyên truyền, ƀing kơ chống nhà nước. Ih ĕp lăng pơ anŭn, anai ñu đăp pơ anŭn. Ƀu dưi djŏp, djŏp kơ pơ, ƀu dưi čăm biêng ôh, ƀu dưi tŏh tlao ôh, ƀu dưi nač ruă ôh, hmâo tơlơi gum gôp, tơlơi khăp, tơlơi pap, tơlơi gum djru. Tơm anŭn đôč kơ ƀuh ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Ya thâo hĭ kơ lĕ. Ya anăm čô tơčao lĕ. Laĭ ngă anŭn. Tơm mơ̆ng kơ thâo ayŏng adơi ƀôn sang, ƀing ih čang ngă Yuan čô, samơ̆ ƀing ih plih wĕ. Dơi wĕ. Tơdang mơ̆ng kơ mơta anai ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Tơm mơ̆ tơlơi mơ̆ng kơ dŏ hyu, mơ̆ng kơ tơ mơ̆ng hrơi kâo dŏ truh anai. Rĭm hrơi yơh kâo ngă ih tŏk ayŏng adơi ƀôn sang kâo anai. Kơ ƀiă lĕ nač ƀơi anai ôh. Ih lŏng ih kuet ngă kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Ih ƀuh ñu dŏ hơdip kơ anai, anai ñu thâo tah mơta lĕ mă ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Mă čăm phak kơ sang kơ 14 triệu ih ƀuh yơh. Anai dŏ blan ƀuôn kơ pơ sang kơ dơ̆ng lĕ, mă čăm kơ dơ̆ng, phak prăk kơ dơ̆ng, ih ƀuh tơlơi Yuan ngă. Tơ Yuan hmâo tơlơi khăp, tơ Yuan hmâo tơlơi pơtô lĕ, tơ Yuan trŭn kơ mơjing lĕ, plơi pla ayŏng adơi ƀôn sang. Ră anŭn kâo pơthâo kơ abih bang ayŏng adơi plơi pla mơnuih ƀôn sang. Grăp hrơi grăp mông ayŏng adơi ƀôn sang. Tơm tơlơi lĕ ƀu djơ̆ ƀing ayŏng adơi ƀing lŏn tơ yŭ anŭn lơ mông pi lĕ. Mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi, ăt ƀar rŏng lŏn ta.